Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Radio Rí-Rá. Báilta seach a chairde is muid in na Gaelgails atá se begéisioach ling an se ar Radio Rí-Rá agus thomas ar FM. Tá muid chosáasta bhaintá ní rá de an bheas a stúdio agus muid am món Podchraoladh seo. Or one. Tá sin ní amiste agus táid chosáasta bhaintá agus lá mór freis an gréid go fé cehead agus well, féidir go lách muid beganí faoin na Gaelgails ar dús. Curman Nana sib gona gals seo trí Instagram vidirs. Lucy sin IGK fridge. Hey, Dúlra sanam dom agus mu Róisín na galibh agus amid ar fád ar na man ar fád ag na Gaelgails. Éing just cuairú na Gaelgails agus deafa tú muide. Agus tá muid chosáasa go muid an seo. Mar chuid gon ceir seo go Radio Rí-Rá an tachlan seo le hí FM, tá muid an seo ar FM. Ní chreid mé, like Marielle or being Radio Rí-Rá dochreide is goch na néine óga tá an ar na meán agus Larryn gachtain ar Radio Rí-Rá fao chuirsaí a bhhuiinean le saoil an duine óg agus is brálinn go míon an deisian ag an nu is féidirlinn éanamh ar FM. Tá sé dochreide. Níor me le cá féidir le géisioach? Mar tá dtína géisioach chana má se dochla se ach. Blá clia, céad a cuaig punca 2 FM, Carca, céad a 6.7 FM, Limnach, céad a 5.5 FM, agus Gaile, Hop Gaile, 87.7 FM, agus tar fáil ar lína, agus ar an app freisin. Sin crackáilte. Agus le cúnamh sé ba sé seo le fáil ar Spotify. Buchas le Emily Carroll. Buchas le Emily Carroll. Bielí. Bielí. Nach raibh páidir agan faoi eile. Bhí an anam nathe sa Vic agus No, is an anam Emma? Tá céanna scréchuile ar radio na stíle. Ach, tre go as bhil chéile mar neach má Lucy le fadú má. Níach mé ceachtar agah beit má bhratla a bhíán an é sin an raarna go bhac mar chéile? There bhí al fágáil? Oh, yes. Agus ní ra mé an so níach mé hu ar fa éidir nó bhratla a bhí an raarna go bhac mé hosa. Yeah, go dtíor chaid? Oh, mo dhé, sin crackáilte. Like, mí bealtainna a bhíán. No. Yeah, mí bealtainna. Well, chunig me se hosa ag an chlub. Ach fós, bhí sin like trí bhí óhan? Sin, yeah. Bhí smó beidir? Sin. Tá tí tíadach leandalt an teachtain sena chuil? Yeah, tá. Yeah, bhí méid taistal timpeall America hui. So sin crackáilte. Bhí mé i Canada ag tuairt cuairt ar Sinead agus an sin chunig mé al I Philly chumá, bhí sé clás, le bhí sé cójas. Me go mór néad leat agus neidir dtína chu ceisna me an neireachtas, ús bhil Lucy hééis bog an únt, me le súlam nachhfuil, mar tá chuilech an eile imiwing. Tá níon fáceach cúpla duine is sa tíd, tá chuil an eile imi. No, it's Colleen Blockley a mé amachchas mach. It's like, well, Colleen Paris may, but it's like, it's a good second, like, it's actually galore. Ach bhí mas ásta gur deise taistal mar sin rud dí garíanna le fada agus mar léir an fandéim agus chuir beníar an deise Gotíar óg agus se an tám tan fuinehad agus fuineh déirm sin. Bhí an fuinine fagad ag an tús, beidir nach an fuinehad a héile? Siofir. Yeah, no, bhí am den sco agam agus, like, it's féileh na fix agus gach na pics agus gachar de eáil ar Insta bhí mé ag ghlacha an tám ar fád á ghlacha an tám ar fád. So yeah, bhí sé ansfriúil agus bhí just go hálan na gals eáil. I know. Like, bhí sé just go hálan an editin. By she doála go luúa though. Well, yeah, like a young pot, like ceir seachtainna? Like, tíad éis mó bhreile me ceappa go méisio de leis. Yes. Like, sin brontan is mó bhreile tíúir in na gals. Agus ba míidir fad le chéile. Agus an rud ná, tá muid có gan óthach sin nach mohíonn sé. Tá flash out, man. Yeah. Same, yeah. Ariam wem go mórí. Má aine á urcu. Tóir postna donna gal. No. Well, actually, beidir just má aine a gurí, like, agad a hortum. Yeah, agad, yeah. No, what? I'm an I-band. Yeah, ein daddy shukra, or mommy shukra. No, bhí bechan banistar siúcar rá, but tá sin níos más. No, bhí mé. No, ní málam sin. Ó híh an agad jet agus an targad the one. Yeah, an targad the one. Okay, yeah. Níl méid. No, ag bugará. Sorry. Ach rud atá agad as
fiú mar bhfuil tú gobal chuile lá be tá deisinaí Raidió Rí-Rá tú ná bheith chuir le a CV Godíra agus tú ná bheith chuir le a skillanna agus má mín trína man thuisiilta tá deisinaí an aige mata tú go má chur ceist a bhfuil denna sáú íag. Níl mis go mai sin. There's like, oh, ngean tú user generated content. It's much like, yeah, seachas fel like, Se marráta? yeah, céir é marráta. I know, ní bhíon tú agus céinte. ní leiríonn aon just na like chunkerí nó éidir mar sin faoi chuirsaí airgid, so just bíonn se códeachar like, you know, sus amach. Céir é an gnáráta. Ach rud amháin nó chaim mé rá, I don't know foods a Róisín, ach like, ó a stop mé ag obair. Tom Haitian na irid sin like cahabh aimsir a fiach a súsarí seach like hójas like Tom ag taring, Tom ag paintal, Tom ag dul timppla le a chamar nua like just goálinn like a bheith an rudí a dhéanamh nach bhfuil bunathe ar an obair like I don't know No, aontaim mar tásam nar bhí me gobaid chuile lábeh ní spéis am tá ní smú. Bhí me chu thuirseach fe cíochnaí go cuaig sú go chala le nó lei siir. Inis tá me ggéir bheith mu ngáirí, tá me ggéir bheith dinahidí, tá me ggéir bheith chuthú ábhar go na meán, tá me ggéir bheith an agathirt ar agran gailgáil a ríis mar bhí me hééis stop chuir leis an píach nach. Tá tre go as cinál mar dhearch se like going back to basics. Na rudí hang le agus tú níos óige. Tre go as choile rá acu sin. Pas am dúir binta split le ceol a réchi, so Bíon go pointe ach agus tú gro gomíonn tú treocht chlog iníon hybrid like bíon sé Jackar like nar hagamáile ceapan gachtain ó creating moontree ag 3 o'clock car clog cébé ródach bíon cruinethe tiismóí agat bíon ceartán le déanamh like is minic a bhíam se déanamh ceartán ar nós gach moontre eile tíir go dtí Jackclog san ihe nó cruinethe I go ruddy random agus stuff mar sin so kind of níl tú riomh off the clock so nuair a bhíam séir is bralam a bheith sin am ceol agus really chuintse sin well tugann siú ardú man dom ach nuair nach mín tú á dhéanamh móhiam é sin nach mín an foiinmh agat a gcóiríon rud agus móhiam gur caltanas gur caltanas anmhór atá an dom faoi láthair ach I mí bhean fór bhoniamar ceolar an nua is legach agus bhí rólagam I mú na ceolar agus rachtal na ceolar ceolar an tradatá an hop gantar an éarthair but an rud nó so bhí méid sin an cinnal gach deir seachtainna I mí bhean fór agus ag sin am seisiún agus tá sé ar nós therapa. Ar nós therapa a bheith sinam ag seisiún just cúpla riil in a chéile agus an sin tú tá sé ar nós go déan tú in kind of like state kind of stáds nach féidir chuirsí sé an bhar tá sé dríocht túl tá sé ar nós a bheith zoned out go hilas go homlan so is brala mé now just ní mór méid eis le Janie but agus sibh kind of a kaint faoi faoin ferbert atá taréis teacht arbh ag déanamh cábh amsre tá fónarm a rééis dul arás hiige I gceann tamlín but leúnmh sé baam agam goúa níos ceir an le sin nach bín tú seasta tar an stiile a dtíartain. bíon agus chuma anart sé blianach an níor stop tú. No. Níor stop tú second. Níor stop agus ní féidir stop. No. Ceapan má stopam brisí me. Is brála mé inach chuma, is brála a bheith an óthach but but tóg an tam sin chun cábh amsir if fiocasú is mátá an tam agah because bíonn sé just mar dúirt mé leh tugann sé ardú man that just cum ceirtá an a bheith an muis a garí mar a dúirtú nó bheith tarint. Just déanana sé más allhór that do chraí aon rud mar sin, gur Lucy and City Mouse agus Mission Country Mouse. Tá mé canal salóir het sé. Yeah, is bralam a bheith faoin tú ach no nor hic mé an chahar siom chéadúir chahar le ar leid cúpla seachtain nús agus bhí sé just go hálinn a bheith arás le hic mé just cóáasta nuair mé an man gogóra a wintam aig ach agus mud ag leir faoi chahabhaimsrí just bháil amrá ach gohra aine atá an mun thuirtaiste nó fiú san óscoil leverdale ná chur stop lever good cahabhaimsir because I don't know fuh se gals ach chur me se stop le gachrod agus mé svanscoil agus to be honest bechomalm really we turhí no einert mar sin ach marial nach ra aine eile a dhéanamh just
stop mé á dhéanana chumach cos bhí mé cotíir sin. So just just cíal. Dé an annach chuid daine fecha mé ó scoláirí legus múntar man scola mé agus fecham scoláirí á dhéanamh ach tháinig mé mo chóirse ó dhéanamh chuma is cuma cén cuasa atá wet. Is cuma mátá tú géirí sécéid pointse nó wet. Is cuma an rud a rinne mé agus bhí mé I suppose dígur seach faoin staidir faoin oberhil gachar mar sin ach ag dearan le an rud a rinne mé a gcónaí nó chamad mé an ceolach dul agus bhí mé ag smaoineh ar airí cúpla rud ach dúirt mthlam si caiidí rud ag an bheith agat agus ag dearan le deirí níos fearlam marall go raibh éilú agam go raibh ród ag an breis agam sa mar dúirt Lucy leabhar agus seo ag seach do bhúntar don't do it leanar leis na cáfamsir leanana gibir sport. Tá siad cótábhacht do meabharláinte céad fingéid leanarh. Le thug mis is an piano agus tá sé dechar cháda leis an sin an dechar agus rudí ar an smis dtína gúnaí ná le an náíad is cum faoin áteist bailí eile an cuma really was chumise an bailach fáda agus í an óscoil agus aibe seach aiblen rudíach má tú sás an obair agus airthirta tein se níos sábachtaí airthirta tein Tá an nach daing se sin na beidir íine tá le fáisiad puinte ach Catú airthirta tein ní lád a síl amháin agus tá se dachar hiocht arás má tú hééis nó héanaar riisís mar sin chuir síos chuig an nóla agus gar mar sin bíon rudí an gnóthach agus gar mar sin so lig de tain pí am a chahabh le a choirde agus pí a crack agus sprí agus kosher a bheith agad nuir ag mar sin dul amach le a choirde gachart mar sin mar ní fiú dír go bheith agstraidir an tamar fad cai tú pí sprí a bheith agad chumá. Agus aon tíim go thomlan le ag dearan le détárá go bhfuil sé is go dún é sin ará agus muid éis teach tríd scoil nó óscoil nó cébé ach mar ghoine agus mar bhaná a bhíon faoihrú a bhíon gnóthach a bhíon muide a bhíon strasar never but imní God but honestly cai mé agus mar bhún tro chuma gan a bheith preaching nó in rud is é de bhearláint an rud istábhachtaí is cuma faoi thurthaí ag dearan le and do you know what just tóir air a chain is cuma cén rud dhéanaan tú sail nó déine ar wahala duine ag an eile ar wahala le túm chuine de hisismóirí please don't do it because ní fiú no ní fiú is féinach lumsa tíach bíochttaíine álumsa le se an tréifse sá de híal tím se okay más se an tréifse sá mo híal ní me girl no agus camerarán an fichadí na blianta sá mo híal agus béidir le bhí card am sa meánscail ach or my cards a wad níos costaí lumsa mars tar cards am especially Tá fós ar bulla gur spáinte sin ar RTí na a bhí tam ar dahíí an mar or whatever spáinte sin nach chud is más a ring mu íomh an intro sin is achtar chuirte muid le cadhí simna exú rudí mar sin an bhenaí well bhí sé fear agus tá sé fear an rí ag like literally Tur nóscoil siad ag go leirtí balla le agus tá spéisiúna tá muid be ar Instagram agus tá seánna mu hiarán óga gníis Tá me gur seánna bhela go Raidió Rí-Rá agus tá sé chur agran specialtamach ón tetain seo an có ar bí seo a chlostal Gailge Cinematic Universe cholinna bheith síl na gailge ar fud chuileháin agus tá sé crackáilte tá sé má Tá fum dodge ach tá sé gnáir is cuma agus tá Katie an seo Katie Whelan an leú gailgáil agus dúirtí grom a flix go das so gur míle Katie bíon siad a gáí go jazz to be fair Banrín na flix well chaint tú cicha críomhinn ar mó chud láha so ach imní I don't know fuúta ach lomsa imíonn sé agus méid déanam mar mé an brú go mar níd gur chuchre no way tá dúar breanir hén sa bil no ní mé ag brathnú arm hain tá mé ag brathnú ar cétá linn má leisce ní mé tá daine tíocht scimacht ach bhí me gur leart hí taí tá agus se play leis a radio mar marall gur bas cantan an nile mise bhíoch a radio gcónaí mar chud mór go síl sein mar radio gailteachta agus bhí mar sin tam cheannaí mar mútar se anáin agus bhíoh se tíosteachgur an míornaí an ghéananach léing cas ceol agus cuilumm bhíoh Santi sa stúdio nílumm céhí an ná Santi bhíán ní dtíine go thug sin géisi le sehfuil
Féidir. Ok, agus bhíoch man scoisteach agus a stiúideo agus bhí sé gúnaí mar chud mór go híal, so bhí net spéis am a gúnaí sa radio agus ní rá de am staidiríon ar na meán snallscoil agus an sin hosam me le mar FM mar bhí cléanna héis. Bhí cléanna i dtíanna na Gabrielcha bhí á snéad agus ífa hí sé an ar bhí me sa chéadblion ach sin síoch na áil san allscoilt me cheappa agus nírá táig na frebs. Lenach de bhaile so ringe mis cléanna agus fi like slát úfas a chain like níchlog ar mad an híine. Oh yes. Ja, agus ben cholinna mód ar dín in ons gobanú. Bhíon a géisiocht Bhíoch na tíoch seach bhíoch se ar nós a hotbox. Ag bhíoch a siúmar sin Bhí chóthe. sé cóbeag. Oh, like Níor mé agus de an I'd say orháin nó frio agus no. like tá an studio seo dochrete. Oh, go Agus hálan. níor hiic me gra studios go das. In contacts radio le lifa freisin agus I gomprad le Mars FM. A formid taí iontachán mar Tá sé bhgéisioach Mars FM. Love you. Capitation. oh well sin scéil eile. Ach nó forman a taín sin agus bhí canál bhí me bronach mar nuair a am an céíanana so dréir chéad a churma le mo skillnaí trí aana me hain. Agus déir gona Emily Carroll aon deis formadio mo héal si Emily Carroll thug chuma agus thug si me isteach ar breakfast a blasta agus mé an naán ar réidir lifa agus ó chain tá curla sin tá Podchraoladh na Gaelgals. Mar ras a hosmid mar Instagram le Instagram amháin a lis an lídig. Gas, níor mé fiú liv. No, ní láran was bhín Tom sin. Mar bhí se Bhí mé ra óg agus ní me se fós an óscoil agus ní éis se so just ní but sin cógran. Yeah, no. Anyway, it's come When tú céim na Gaelgals ama. Yes. Oh yeah. Canná sinnéad sanna. No, literally hánig sé thugam an sin bhí me Tom sin ar mo CV. Yeah, le a Dúircanis. agus no bhí caiint a gcónaí gonnealach mit Podchraoladh ach ag an am ní radíine I duna Taifead tíh mó an studio dtína cheile seach san ní an deisiim mar bhí mit a log chog nóthach agus sin tháinig fandé agus thosamid an Podchraoladh. Agus gachtainna eile ceann chomá. Well, céir ceaf an sibse No, thosaigh muidna ar dús. Camera. Yeah. Okay, so muid na Gaelgals agus inis tá the Gaelge gal agus tá na galíní. Yeah, tá iad an gorge. Dochrete. Tá sé look ionta. Yeah. Tá sé Tá granver, tá neir gal takeover. Tá gal takeover. Tá gal takeover. Rálam sin. Yeah. An cuivan Takeover na gals. An cuivan le Gaelge le glam. It's in na OGs bliantóhan. Can't be tweet on their hustlemates. It was like Gaelge le glam walked so the Gaelgals could run through the heat. Yeah. Like Tá sé sin cinna másach mar fuirte sin na dúisinaí mar gur bhra blog acu bhí siad chur obair se chula hecht an bhí loves an lún agus an éidir bhí eileirsú le go bhfuil ní muid a chaid Tá gang an Tá agus Bhí an tálinn más féile den ag an pic a úslódá. don nachtar agan lena chéile ní dólim goil ceanán Ní fiú. pictarháin leis 8 an caiid Photoshop íonna ó tá Pauline na géise Pauline! Bútar hey. dúis ag na gradún cumarsáide Yes, cóbrodúil. Banrin. I know Bhí mé chósás an Bhím se scréchu sus ar sáte mar dearna. bhí me sa dar na ró mar bhí me fan na pixlí insta nareachtas agus bhí me scréchu mar actually come heá agus seanú dúchan version ach bhlam ceisléir se céir de ceapan tip sin astra bhí agé leis a radio bit go an glas ar dúsúra Okay, well tá mé fós ar an astar is dócha so rinne mé céim sa cheol agus sa Gaelge so níarna mé staidir na meán cosúla leat na Gaelgals ach for mé taí agus mé níos óige a bheith ag sinamar an radio cúpla or nuair a bhí flaceol na hir narsú leis ligach agus rudí mar sin cheáin mé radio na Gaelgals sa cúpla or agus ar Ocean FM cúpla or sa bhaile sin an stáisiún radio áitiúil san ar thuisgurt ach so bhí an tálam na deisna sin all ó héh na seanamaide ach iní sin agus mé san óscoil bhí tháinig cúpla chlór beidir go máúd ní scuigla mé le hanam nach ar agla nach mai an tanam ceart agam ach an sin for mé neart tá sé chofáda sin ó hin but an sin ri an céad de ceart a for mé ná na Gaelgals agus ó hinine le ri for mé neart deis na mariaala sin le tom anmhaoic de daoine ar nós Emma siún Blana Tracy bhí mé sad ar cúpla or tuisgur
don 3 ó tuisgur mún me. Bra bheith chu seachad ach duine tú darmod. Bhí tú mar cóáhar lumsa ina gabriú gailecha gailge fiá. Oh, ri mé sear a sin, orháin, so ráí ar nó sin, kind of cúplaród an seo agus an siúd ar an meach agus, caiimrá look ar nóid taíonn se gomórlam a bheith caiint agus rilí tá siad ag ggóire ag fé an German se. Lerá. Goléir mar an ggéine. Tá mé níos measa. Níos fear, there we go. An spin sin a chur, but so I suppose má astar leis an radio nó like mar hampla tá mé anmhaoic dáin i bhreistan like bhí mé ar bhleir cúpla ó agus mé anmhaoictí agus cúpla na deisina a formar ar fád margheall ar na gailgails bhí cúpla duine agan ar staidir bhí cúpla duine agan ar cúpla chlór agsúil agus ar nóig béidir margheallar rudí a rinne nó rudí a bhí dhéanamh agan in ar saoilhéin nó ar na meán linhéin ach ag an amcéin an béidir bé an fá go raibh achantas agan nó achantas níos mó agan nó an béidir margheallar na gailgail so tá mé fós ag fólam tá níos mó tá ag na gails má bhíon agrathireacht a dhéanamh ar aon agrán bíam se panicked go hilas go homlán níl na skill na sin na meán agam maidir agrathireacht is chola skill eile. Bhíonn tú bhrachróirt gur míle ach sin an cean a deasóchim literally tá an air tá dún so like bíon scinan agsúla agan ar fáil. Láirt ní bhím se láirt Tá tú ag déanamh sór job hena féin. Gan darma a gúnaí céir me gur rág sin marráhar dís man wow ní me go sí sapóir chuing mar cant. But thuirlí sé sin do chuile goine. But tá go léir fós ar astar ionach meán agus tá a leirt fúne ar bhealachtas as ní tú leirt futain ar. Well, look tá skill na fóla agam faoi rodí chuir láthair tá mé ag smaoinmh ar heile deisna amá an seo agus bhí cúpla ceanna hapú so mátá aine ag géirí chlór faoin geol tradition to trúgailge Aberlum but so ach margheallar na gailgails really chuirle cruúlín branda sinna a choir sin fear ní hé just woods na gailgails agus sinné like ringe muid an edidir rudí gohair ag an tús agus muid like lin na pandéime like bhí sé ar aus like on Podchraoladh agus just on Brandon ó Payroad a bheith agan le like just chur na cín síos agus díú ar sé agus as le díú an just na bhí go hálan tá hiú car géis gascaní ar live gur mí Lucy bhlam ceisharta chuir do astra leis a radio well cosúla dúils ní ra mór an taithí agam rih na hoscoile really bhí mé ar ceapan gur mé ar na gabrií ó bháin agus an sin bhí mé ar rud ag an eile ní chum céir bhíán just like chlór a chara a bhíán agus sí mar just ag leirt I'd say gur sé like i níochlog ar an mórt nuair le an san aine ag éisteach so ach bhí mar just an like having the laughs like bhí jazz agus an sin lína céime hí like module radio agan rih na pandéime so ní mar an anrí chur leis marheallir sin ach deile mé chunas like script a chur le chéile agus mar sin agus bhí sin soach spríúil cha mé rá bhí ar an like an nuachtaí aanamh agus an an raibh áisnééis na heimsere agus ruí mar sin nó gailge so in MBaile ach dúirt mé lo gra mé gurí pí a dhéanamh oscailge so ní mór an gailge a ggéine ar éan ach bachamalom I was like well sin an postbring lóideach fé chur raibhneéis na hamsere I láthir oscailge oh my god dream job no bhí sé bhí sé spríúil íontach ag mar fós íontach an fangimh sinna tá gur báistí bátí fáin na buta si I mu that's Lucy fan má tá sé glá gur Netflix ar siúla chuirde anyway Threads
chat ar an live. Raku. So there's anhhuiir there's she attention seeker car. Agus tá Katie Whelan seo freisin agus tá siad a mag fi Katie mar spoiler ar an agra an go gail ganis béman a play mar gur fós. Oh no, Seán crossover. Mar fós Katie Whelan agus an mo chéan ar agra an gona seanslaithe agus tá play an ar Podchraoladh. Hey. Okay. An tatan seo. Tá siad go near se blum. Ní so much of actigation nu just a kind of tachtarting. Ach like sin chuid eilehá tá caidreh iontach an mBaile ar pobl radio seo. mBaile ar na meán. Class, literally co-class fan airtin cuairde déanta agan. mBaile ar ngeilge agus ar na radio ar fád agus na radio. No, it's just aráis. I don't know cén átra mé dul sin, but ach fiú ag an éireachtas éonar bhí mit gur siúil chríd. Oh no. Oh no, bhí sé chud acad mar chuile like came. I was like, oh, Róisín, Dúlra. Bhí mar ar nós polytóí. Daoine ar aithnágan arthú ón mBaile. Daoine ar aithnágan arthú ó Átha Cliath ó na meán. Daoine nóir chastamar lo riamh ag rá. So, tá se big rálam ná is superstars who. I mean, tosa dúirt, ní muidna dúirt. There's Hugh go mé agra an na seanslaithe níchlog ar na podcast agus 8 a chlog sa trúna ar Radio Rí-Rá. Woo! An agra sin agus tá sé námar. Ba sé an na grammar. seanslaithe. Cén lá though. Oh, Dahína. Oh, Dahína. Okay. Dahína. Oh, woohoo. So by her bhéisteachta sin cos by an spriúil. Níor mé ag an Erlachtas but má hímar nó scra mé mar eall ar an sceilt ar fád agus na rudí chumad so sinna de chud bhí le sé Yeah. bhí sé féon. Cheap mé gombeoch sé nach chuim rá mar an céad ceán ag céir le trí blina so agus mai cheap go bé chéidir bhí muid pobl na gailge héisting chur leis na meanthóisiilta méidir so bhína tíochtas rá like this is Róisín na Gaillimh. Hannah but like oh this is Róisín ní bhfuil an inis ba Róisín na Gaillimh sin as sin co-cool hang a shalom ach like tíir bhí man naí an ná oh gurmíle ag cin tan tarta mar bhí mar an chóra hasad agus bíon sé cóideach ar na hamcar fád níor agus mé san óscoil im lína céime agus mé mar uachtarrán ag gáí hánig daoine súsúm and they're like hi Lucy and I'd be like hi, co-jazz to ecoleries. Hi, Tosa. And I'd be like, okay, Sanam didn't sin. So bhíon aireachtas mar sin. Yeah. Plus. Yeah. Plus. Back like IDK fridge. Oh, stop. Yeah. Bhín sé aisteach because ar nóid, you know, like hála sé sin dom ag gúpla rinne mé cúpla ceardlan le NUIG agus you know, cuasaí mar sin nó cuasaí múntóireachta. Can I right? I mean, it's an intro Dúlra. Ní bhfuilhinna go pointse, but bhfuilhinna go pointse eile, but bhúlá le daoine agus bhíá siomra brisra like a breakout room agus dearch lena igen Dúlra, an tá duine sin na gailgails and you're like se really aisteach. Hála sin dom inisca chumá I was like yeah, no, hála sin dom inisca agus yeah, bhí sé có aisteach I was like Tá sé aisteach mar tá ana acu ursa agus ní lena atsa orb agus bhíon tú leirta daoine sna DMs agus ní bhíon tú breanir an picture taco freisin. Yeah. Ach má cheappa béidir go bhfuil muid go orna chuir sin. Well, cai mé figure out chuna gachar úsáidir dús. Se rud nachhfuil déint ag an riomh ná ceola chuir siúil ar na gailgails. Táid ar bís, mar táid freastal ar ceol chuirm níos déine an trúr agan. Tá ar bolle mar níl anna mar a giltar. Go fóil. Oh, ba airan na gáir agus agad. An leanan tú má ceáin lista chudalta. Leanam ach ní. Tá sí ar sin. Leanam tus agus sinad ar Spotify mar trib anagrathe. Snéad bhil an Lizzie McAlpine dom. So tá Lizzie McAlpine ag sinam sa Button Factory níos déine agus tá mé gafa léhí agus ní minic go hurlíonn sé go mím se gafa le den éigen a chanin éonród nach nó cheann an éonród nach trade. So like bhí na gals ag rá or vi ticked ag dinner egg and Harry Styles and they're like, I'm sim go chocht, and I was like, no. No, it egg jarring le vi off arm agus, you know, rockin' a reach, but
tá mé gurí bheith gafa le ceoltar sola nó le haránaí sola bhrastí mar ruigen. Déir a gcónaí tusa a feicáil cinrámán Shandrum. Oh yeah, the Shandrum Kelly Band and Electric Picnic. Shanna's mis a feicáil Harry Shout out to Timmy and Shane Moonshire Bhí Goberlum atá hall in, I want to say Abu Dhabi, no Dubai. Plus the two kinds like, oh no. Polychin. Ach déir an gcónaí bhí Shanna's go bhachtú hairstyles. Bhí déir Yeah, get your okay. Well, it's sin seanachar an cheol on it. It's called my cane size ceol a bhí an, but like daoine like in éh mé géiste le banna céala. I mean, ní éach daoine eile éiste leis like dúirt seánna riada like sin dadó during ní ghlachan dúirt sé Kaylee Band is like listening to what is it, a blue bottle in an upturned jam jar. So like yeah. The man who done that. No, donna. But is so being Brancher in dinner. Brancher in dinner, but like dar leis, you know, bhí si dú fós as brala maid, so just brancher ar an size ceola hatní and lats, you know. Okay, so ceapan gohfuil mé hééis teacht ar an áit dus an hairán in ish. Yeah, so Neil Ain Lizzie agan ach ceap mé pizza Ariana. Lovely. Ariana. So I don't know an eyebrow show now. By the feckle. Ariana Venti. Come on, Ariana Venti. Ariana Achri. Fólam Lynn. Well, chuile lá naáscoile. Ben ná chuí ceir an rá. Ní an close an Ariana. Even oh, well, tá sé ceapan go sé go bre chuirde. Buin tanna bhas Ariana. Fáilte arás go Radio Rí-Rá cartláisiú na gailge áit ina bhfuil popceol le cluisteáil fi cadúid like 9 lei. Agus in neomh tá ar FM agus is féidir begéisioach i Blá Clia ar 105.2 FM, Curca 106.7 FM, Limnach 105.2 FM, Gaile 87.7 FM, agus Radio Rí-Rá tá sé fáil ar na man hoisiilta agus an sih agus tá appar fáil freisin, agus má bhíonn sib ar na man hoisiilta neomh tá cúpla cumartas ar siúil freisin tá an stáisiún ag rachtal cúpla cumartas i Ceilera go mit ar FM an tatan seo agus ring mit armadrá tá begéisioach leis na gailgails ar Radio Rí-Rá. Radio Rí-Rá. Oh yeah. Uirtí fluisiim sin agus dom sarm gur mise tá tá begéisioach leis na gailgails. ASMR na gailge le Róisín. Mike Beg. Ceanna Mike Beg. Ar cheannig? Yeah, spanna Is brálam na mic na bheag na mic na. Micín. Na micín. It's kind of like le peloton. Tá mai ceappa go seach a gram just scream a bheith ar Mike Beg bíach mar. Agus an fuzzy pizza air. Oh, tú gafa. Cai tú éis sin a haspantum. Haing sé neomh Amazon mar for mai can Bluetooth ag sníor se gobud. So for mai can le cabla. So agus mach sás mar. My girl like ruddy shafuach herself. Oh yeah. Like Misher and Train a co-gramper. Yeah. Is bralam na TikToks sin an will I mean she'd read over FYP like just being like I don't know like scale no payroad Dini agus being she's just like iglart like oh yeah anyway sorry no it's mad being sé co-gramper tá ma díra chudáis ar TikTok inis mar bhí sos Anna da mó TikTok níor ma edo am sin an nolik tá mé explain over ar cheanna hógáil yeah rinne mis sin agus mé hardar chuma cos níor mé actually ná cos bí mo SIM card bunathe i Hong Kong agus níl TikTok ar fáil in Hong Kong níl leis an cílam chu tú rá bhí the SIM card oh yeah so cheannig mé eSIM agus bachean Americanach é ach ar Canada agus Americanach ach bhí like uncólacht bunathe or lunathe fiú in Hong Kong. I don't know. So anyway, near clue on free shot. Near are the close friends. Yeah, near Aina really. I was just like, oh, Tom Tuggle like sus TikTok. It's fine. Diber Gockard Ella. So okay. Anyway, sorry, totally interrupted my who. So need clue on you could do my raw. Hook to Brisha. Oh yeah. TikTok, well, how's the Cullen if we my Asher marathon? So be check my home so. Well, tá rá tásaí cholinna tá brona mar bhfuil mar bid go ego ban leis an tásaí cholinna go tarlúm ach bhí sás mór am na man hóisiil agus TikTok ceanna smú acu mar bhain ar fat an lei scroll cuma chud a bhí arsúil bhí mar TikTok so just stop me like cold turkey mar is duine me an Dúlra fan tú like really obsessed le rud like really like obsessive personality like, yeah ní spéise bad nu that really obsessed so bhí arm just as up ach níos tá me go leir fa písa bug Extrinta ma éú ach an appalog hééis áúnis tá like inbox agus oh yeah tá sé look really castanis mai mar sem bhenis no TikTok
Tá sé actually an astric though cuimnim nor ahric sé. I don't cotton ar chuirde sin Beiidir like le lin an teirig Beiidir. Is that TikTok now? Yeah, tá sé really weird. That TikTok now. Ceirtation. Try not be real. No. Oh, níl sin fecha agam. Oh, it's term In your hula me faoi. Beiidir is like trial run beta ar and A be real gas mar is even be real. mar Instagram tattoo canal current goirt ar lightroom Be fake. yeah tattoo hééis like saturation of Yeah. I guess you know That be visco real vibe. yeah be real to ma like immo hoodie blanket druds Mis fashion. Bí a goni salaba. I No swear. saché. yeah in Rachel King go ní lab mar go Oh, hall yeah. do bín se chud no agus bin si seasta mó like leis Yeah. le gal so tá net roiim de ní Harlan díomh agus sí like imón ru hín spríú Yeah. Tá mé éis sé scrúise. Be Be real, to be honest, just bhag mé ceanta gachlá agus an maid notifications a áin tú. yeah. Mar hapla, Lucy has just posted late. Róisín has just posted late. Shiva has just posted late. was Sima No. No. No, tá, but not a be real. I just ceapan go se omar. Well, now bhí aga meid pointe aigen, but an sin just mohín tú ceantach nóir nach bhfuil tú éis rud ag an fóstal, no tá tú i lár rud ag an táhaach. And it's like, blah, blah, blah has posted, blah, blah, blah has posted, and you're like, foias. Yeah, no, mis acnir Tá mo notice smúca agam, so pretty much gawkward. We can Just also do have not text. disturb and Tom fád. Mis fashion, do not disturb. Oh, is lifesaver. Like good luck dream all terms of Yeah, no. ní bhí ma Yeah, tá mé fiosathe, now, germ se fiosathe, now, tá daoine tar éis bheith gearan le déine nach féidir mé all. Is Bailin trid. Níl mé scuile le hanam nach caiimrá, níl an tám agam. Agus Tá hoop sam and is see Yeah. I know, yeah, when hána hoops, but just leis an obair leis an sé. Níl an tám agam. na back club Yeah, no. It's Daoine, who has time for Daoine? not in Arma Kewin Amen. A gaeilge. A gaeilge. Amen. Sin an bio ni not in Arma mar like it's lots of dom hain Good year. Yeah. Good It's year. lots of, like- Is and you know, dóla mé nach will go the go hon a ragart an tamar fad o mhór agus webse. No. Mar no go No time carry talk to God. Yeah. just prioritization a dhéanamh. Yeah. They chain oh I'm Yeah. calm. Yeah, catering gauge. Tá like in nervy like head of inch and you're learn my lip you're my like oh they should the cap and that the cards it's like no hick ship Ba go bra. has the boss Yeah, catering gauge. Is problem like na lehin sin or just ní larim le aine ar món. Like just na ní vacum leis. Tá go mácht de chean. Yeah, Oh. bíon sé on wa. So gals, I know gur mar ag leir faoin arachtas hana hain ach bhí méid a scary ceisiháin tapi a chuirt Steve a chur urh céird a purr A purr irv. A chrr irv. sorry right just ceisiháin agam le chur urh an cuimhní is fear ón imlína what yeah take an shift like Dúr go bhile Róisín caiimrá. Darí mé wem chuile ganna nach raibh an ach bhí sé go hálan a bheith mar dúirt Róisín níos luúthe a bheith cinál i lár an énig in or nrúpa hain so na podchraoladh go léir a bhfuil mas choirú lo in dhéana pandéim margheall ar na meán Beiidir nóir bhí cúpla den nóir chas me lo go dtí le déine nó fiú riamh ar chas me lo ag an reachtas ach bhig mé raibh sór aithna agamar chu margheall ar na meán so bhí sé ionintach gur cinál cóide instant atá a bhí anónmh margheall ar sin so bhí sé anjas a bheith le daoine atá sa chós céine linn atá cinál just go bre réir chéile go Jonach ar cúpla rud an seach an siúd. ní gá a bhíú ní gá sé bhíú is féidir Gaptainna. just a bheith an solta bhain jazz but thuí me héin agus Róisín go lón an jazz agus bhí DMC allhór agus ní achamar céile ar fé just so bhí sé go héntaach amachcah leis na gals ar nói an sprísa seo a bheith ggóilbhú the club le féile lena céile cúpla jaw smidé dhéanamh lena céile ó bhí sé an just amachcah leis na gals ar fád. Tá gachtainna I'm sure ag chun ceis céine céir bhí agah don lón. Oh. oh actually an lá mar bhí Cannot an down there Oh. Caesar salad Agus bhí anra agam ní raibh. bhí hosaing le dair leis sin sú ar sin Well, sin classic. caí sin isce
agus lá a ní raibh se roa so chum lí Caesar salad. Sin is raibh sag astracha sin leis an boat. Bhí ar an rud níor man ná Like an Caesar? Ja, ní ra man ná rud ihe ach bhí ar mar cínta. Agus bhí sé éidir me socha. Yes, bhí Okay, fair. Bhí gobar so bhí arm like Yeah. Bhí Róisín an chanóach bhí láháin agus for mé so ar an ine for mé pasta agus bhí Róisín bocht rógan óach le hithe agus níor chuoine mé má pasta because ní féidir an like rudí móra ithe so I was like Róisín ar bháil má pasta and she's like buit le sé cén look She almost a residence bar BLD Classic. ach like cabin as a grum go cruel Emma oh my god well. Dochreid gan ó it's like stopping a gobud agus bhí Emma fós a gobud mar bhím rá okay Níl san chuna síon níos am agus nu sa sin tá le Radio Rí-Rá ní stop an si riomh no ach bhí se go das a bhela chéile camera neideachtas ach freisin has an DMC sin wimse mar bhíoh me gúnaí go ag áras an las agus al well a gúnaí chuile like a quarter leave is it ach like has se sin mu a gúnaí mar tegan chip sé mó fersan tocht má sin nach míon ar a gá leisceil na tá a ní bhíon gáim like an coolhar chuirs like tegan sib an ruirtítá cadásam tá si cadásam agus ní man anna réiteach lom hain so like has an DMC sin wimse gus bhím se hí ag an eileachtas ód a mar so sin cho crua. ach fin na seansal hís Okay. An raibh siad an ón mórt cumá? Tá ceap an cédín agus níor an bula le aine sa fearhéal go si go hálinn agus like díadach bhí like okay are we soulmate? yeah bhí cuma arbh go raibh ar nó soulmate sí chodás agus bhí se chu aisteach bula le duine a bhí anad ar na man hóisiil agus bhí like oh actually ní ras an grum cosú se le chéile choir dó bhí like oh my god like session impression ach bhí se go as bula le daine nu agus bhí se go as tá cheapáil síos lom hain ar dús mar spós well níháin sin ach dá meach me lipse le ní bhéin leir a dtíine eile sin ach mar algur me am hain bhí me héna bhrú as leir a níos smúdíine sin played it. Bhí se clás bhí me tar seach níor chud sin cóir níor chud amach le cábh le tríúch le chuile ach bhí me I know níor hiag me conas go raibh sí bio ar an tar an caiimrá bí an arm like ní uair bheith ní chuine mé má bhecinn tú má bhean tú ar na picturí tá thuas an láidir nach tá dearug mar tá just overtired ach ní lá nach seachtain sin fear ní lá nach seachtain agus bhí me gur chulan eáil bhí antáim agat bhí antáim at sa fashion bhí antáim agam goáil but dar mar rud amháin really sauce nach marine streamer Jaron Gershon fab. Bhí me just like slán dúndaras like decompress. You like you know there that tú chola is siúmar le daine that you know okay I cheartm like you know pajamas firm like má chasam hímpel me má hún leis na tada. No it's come along I'm just like whatever. Like it's come on. And you know what je nó bíam se you know is mála mo chola is mála mo spós agus you know bíam se cinnal not amsky but you know bíam arosach fui homer reint marial go mí mo chola cótáfatachtam ach an or seo caiimrá bhí sé aintach a bheith ag reint seo mar bhí an méid an crack agam leis na gals. Yeah. Caiimrá bhí me homer hain agam ar an ine agus marial go sus wem bhí me sosgra me homer hain agam ar an ine but bhí me níos fear ach don saharn go raibh me ledíní mar bhí sus agam agus an sin bhí me réad an chrack you know bhí me taréis susma aáil colma aáil agus bhí an chrack agam leis na gail sa seo mar honestly bhí me cósá go raibh me sin Dear Curtis mean wet yes agus Róisín seo on random ach fecum do showdra credum sin go hálinn codas first na gail lurg media Heol aine amach ama ó lurg media agus kam actually post ní mas a post a fós an jofh ché lá charm ach tá fachtas arsú fi láhéid ag first na gailge gur an réilge chuchan cín tá si de play Marissa Carter Michael Fry agus an lad of Insta Play Sports Marcy Morrissey agus tá Bill aigen na gals ó Bill aigen na bés tá siad canal mar like mentor chud as just an conceap mar cap an dtíine nachhol gail go bec but tá bhád níos mú gail ceap gur mé cean sin na fiocht is súnta sí agus is éfachtaí a bhí an le fada násta freisin
Yeah, like just láháin just boom creid boom tá sé clás go clás agus ceapan is like cín Betty agus Biddy iad love that fós faflí Spáin ó Betty and Biddy I gcóí chum clibber who ar mo instas I'm like let a hell gúnaí gur like well ní mé hosach definitely na hoops triple hoops need to there me I'm sorry níl si ar mac an aird actually it's bra like an this is fun no cool but sure níl moch lús a pierstach am fiú hoops the scoops is a lie Tá muid héis an chlóir seo ba mé ag dul chun clúsí dúils a all agus hooped so bhí me hain sa chain medid fin aireachtas Lucy Aberling okay níl cúpla nóid fágus so cai mé brustig orm well bhí mé hall I Canada agus I America crackáilte machéad ó riomh I America huí ní mé sin ní mé riomh taobh muid den Europe Tom héis cai mé rá like Tom héis tá bhí an deisna agam le lin mahéil like dul timppla ní Eorpach níor ag mé riomh so bhí sé go hálan chuig mé go Montreal agus bhfuil mé le sinnéad agus an sin you know kind of just chumer timppel hí ihan go crackáilte agan agus bhí se anspríal id like cosúla an club ach Spanish bhí anchuid like salsa like spagliato no bhí anchuid like tequila agus just bhí sé sá crackáilte ach an sin dilmar go Ottawa bhí mar an ar fá like caiiciise bhí sé just gorge bhí sé chojas bhí cai mé rá like bhil go mór dul go Canada content bhí na éarú ar fud na hotdogs bhí sé dubh wow like co-dubh leis an mic like bhí sé cho aisteach go tú ar radio gur a chuirsí ar co-dubh leis an spéir faoi láthair tá sé códurga fé amach an inneog agus an sin chuig mé hain go Quebec City agus bhí sin gorge gals bhil go mór mar gneacht le tain freis cóbroú no but her is mór but bu é fu mé ansoltas sin just bhfuil mé lem antín agus chaf mé am lei bhí sin go hálan cai mé rá me chin cean antín sinna gceart I don't know agus an sin bhfuil mé le all and it was just fab chuúmar gur nu Eric bhfuil mar le lia bhí me mór tá si a bhád níos irde ná chearpá níorhil me heachir tá si gorge agus a caramálaí beaut co-all an fós agus maim gur like bí neidir deisinaí am just near ships in the night no dúirt mé le caihí sí techt ar an teachtaí láideag tá ar fad ag buúla lena chéile no tá sí techt le Kate Toronto my cheap go dtí like 1989 era bheith tá Kate Gage sin chu Gadíach. Beidir go in a rá céhí níl like literally gan méid fa. So basically Liat tá si class is féidir live í leid ar TikTok tá si mar chuid de an bhil tacht the tacht emphasis on the tacht El níhharú ar Insta agus ar tá si just class tá si go hálan agus caiimiid kind of críic a chur leis ach bfu mé an soltás ceapan Maisie Peters nó The Lion King in nu Eric a bíd na rudius fiarlam ó mar thuras nu Eric just wow class Lucy call dína ná na man social oh is féidir live mé leút ar Insta ag IDK Fridge Twitter ag IDK Fridge agus sinné ceapan TikTok ag IDK Fridge ach nílam really úsáid gomininic but IDK Fridge nach chu cash just sinné
Manam. Tá mo chuid Instagram príomhóideach ach mátá tú cool leanaí méthú agus mátá anna go bart leanaí méthú. So dúlar sanam dom manam ar Insta agus is féidir le mé amsú ar Twitter máíonn tú cuadach ar dúlar am seoí tú mé níl mór an dúlar hart. Ní mór le go Is bra. Buas le dí tá marán hena féin burt sa siir sin an méid. agus is féidir le mise á ar na man hoisiilta. My cheappa ar Instagram's Róisín punk na punk galibh and sin Twitter it's Rois na galibh. As my cheappa ar TikTok it's Róisín punk na galibh freshen or something. Yeah. Ach, níos táhachtí fós. Lenagí na gail gals, so tu ar follow Instagram ag gail_gals, Twitter gail_gals, Facebook gail gals, ní even tad was saying ar Facebook. Siod ord ratha sean dachas adnis mar derim. Tá rifos like freshen mun go rifos I hill na gailgas ag gmail.com agus sinnig cínta radio Rí-Rá lenacht ma cínta go hana hain an net over the inta chus acu chola hatan ní seo agus Ceol ionach. Agus tapigi an jeis más má leh chlór chuirla chéile beidir seol rifos acu bíon jeis na ionach ar fáil ag leirg daoine. Bíon agus segus as skill nu ólam agus arbert. agus is tús ionachtáin mátá tú gurí a skillne snameanna arbert cosú linn táid fós ar an aisteir ach dóla mar annach chuid ó Radio Rí-Rá. So Agus tá sé spríal agus is cahabhaim sure you know, like tá sé clásí de hapú. Arinos. Slán go fáil chuirde. Tá sé hart. Bhí sin cótáí. Sum gur bhain sib sultas agus gur bhain sib sultas Ariana ar lór. Agus bhí just go háil an narrative. No, like Laird Lena Héile, I suppose. Gurhí lágah gra ar gríthe sibh. Slán. Slán.